Bankada Fretilin iha Parlamentu Nasionál husu governu atu halo reasaun hasoru militár Indonézia ne'ebé deskonfia tama fronteira rai Naktuka. Segunda-feira, loron 5 fulan Agostu tinan ne'e, deputadu bankada Fretilin David Dias Ximenes Mandati hateten, deskonfia forsa TNI tama fronteira Naktuka, ida-ne'e viola ona no governu tenke halo asaun ruma. Tanba tuir nia, rai Naktuka ne'e pertense ba nasaun RDTL nian, tuir peskiza no investigasaun Komisaun B Parlamentu Nasionál ne'ebé iha. Tentara Indonézia infiltra mai. Ne'e ita bolu dehan katak violasaun do territóriu nasionál. Violasaun. Tan Naktuka ne'e, ne'e Timor nian. Tan saida maka dehan Timor nian, tanba estaka sira-ne'e sei iha ne'ebá. Sira balun dehan katak kaer husi mota. Loos, nia uluk kuandu Olanda ho Portugal seidauk halo demarkasaun fronteira definitiva. Tan fronteira seidauk iha, sira tenke buka referénsia ruma para depois halo demarkasaun ida-ne'e. Maka sira tuur hamutuk duni ko'alia demarkasaun iha tiha ona. Estaka tau tiha ona, estaka ne'e sei iha hela ne'ebá, ema povu Naktuka ninia hatene hela, ne'e labele kaer nafatin mota ona. Ne'e kaer husi estaka ne'e. Ai boot ida monu iha mota, mota dala iha liu leten. Entaun mota ne'e suli fali mai ita-nia. Entaun estaka ne'e iha tiha fali sorin, mota ne'e mai tiha fali ita-nia sorin. Sira kaer fali husi ne'e. Até ita-nia ema sira be bá diskute malu demarkasaun fronteira, ne'e sira hakarak halo ida-ne'e, mas sala. Sala tan sá, ida be loos ne'e iha tiha fali sorin, ida be sira atu halo falsifikasaun ne'e mai tiha fali ita-nia natar laran. I natar ida be Naktuka ne'e, rai ne'e fértil tebetebes, rai bokur. Ne'e mak ema Naktuka oan sira mós lakohi fó ulun. Loos duni maka ba ha'u, karik Forsas Armadas Indonézia, TNI sira, tama fali ne'ebá, ne'e violasaun. Ne'e governu tenke iha sikap ida. Labele husik hanesan ne'e, ita-nia ema iha ne'ebá ne'e. Uluk katuas sira iha ne'ebá, ne'ebé la fó ulun sira para sira tama. Kala ema oho tiha mós ita la ko'alia ida, ita nonook hotu de'it. Ida-ne'e maka ha'u hakarak dehan katak ne'e violasaun ao territóriu nasionál. Dokumentu maka ne'e. Ita-nia tékniku sira iha ne'e halo peskiza, halo investigasaun, deskobre katak Naktuka ne'e ita-nia. I ainda mais. Enkuantu iha semana kotuk, komunidade Naktuka, suku Bene-Ufe, sub-rejiaun Nitibe, Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambenu, pániku ho prezensa membru TNI na'in-tolu ne'ebé la'o ain tama liu to'o Naktuka. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.